Гьуьрметлу тамашачияр, исятда конференциядин къенин йикъан кӀвалах акьалдарнава ва чи суьгьбетчи язва онлайн къайдада лезги мультфильмаяр, махар лезги чӀалаз элкъуьрзавай пешекар, жегьил пешекар, и кӀвалахда вичи пай кутазвай кас я, Имран Гьусейнов. Чаз гьадавай и кӀвалах гьикӀ ийизватӀа чаз малум тирвал, чаз чизвайвал, гзаф аялар, алай девирдин, алай аямдин аялар куьгьне мультфильмариз, чи яшарин, чи аял чӀавуз авай мультфильмариз акьван ашкъи аваз килигзавач. Абуруз алай девирдин мультфильмар кӀанзава. И месэлаяр гьикӀ гьялзаватӀа, Имран стха, чаз куьне лагьана кӀанзава. Сагърай куьн. Чна и кардиз фикир гана хьи, аялриз гзаф машгъул туширди совет гьукуматдин мультфильмаяр, гьавиляй чна гъиле кьуна алай аямдин цӀийиз акъатзавай гзаф активный жуьредин мультфильмаяр, гьабур таржума ийиз эгечӀнава. «Три кота» лугьузвай мультфильм хьуй, «Царевна» лугьузвайди хьуй ва гьакӀни масабур чна таржума ийиз гъиле авачир, авуна гьазурдиз интернетдани эцигна хьи, квевай «Лезги ким» поиск авуна ютубда, гьабур ахъавуна тамаша жеда хьи, гьа кӀвалах чна авунва, мадни давамар хъийиз кӀвалах, и карда куьмек гуз жедай ксаривай ина и карда иштирак ийиз жеда хьи, хъсан дикция авай, хъсан сес аваз, сесер кӀелиз жедай касдивай сесер кӀелиз жеда, таржума ийиз жедай касдивай материалар лезги чӀалаз таржума жеда ва гьакӀни материальный куьмек гуз жедай ксаривай и проект генани вилик фидайвал, чна исятда чи такьатралди им кьилиз акъудзава, и кӀвалах генани вилик фидайвал куьмек гуз жедай ксариз буюр ша лугьузва чна, и кӀвалах санал ийидайвал. Чухсагъул, Имран стха, чна умуд ийизва куь ван алай аямдин жегьилриз ван къведайди, чаз гьакӀни мад сеферда къейд хъийиз кӀанзава, исятда чи аялар рикӀ алаз чирвилер гузвай смешарикияр, ахпа фиксикар ва ихьтин маса роботар, техника чирзавай мультфильмриз фикир гузва. Гьа и кӀвалах заз чиз куьне гъиле кьазва, тушни? Эхь, чна гьа кӀвалах гъиле кьазва, исятда чи фикирда ава хьи, «Фиксики» мультфильм гьам таржума ийида, гьадан текстер лезги чӀалаз, ана гзаф ихьтин научный терминар ава хьи, гьа текстер лезги чӀалаз таржума ийидай касди чаз аватӀа кхьирай, гьам таржума чи гъиле гьатдамазни чна исятда гьам сесер кхьиз, монтаж ийиз эгечӀда. Чухсагъул, агалкьунар хьуй, чна чавай жедай куьмек квез гуда алахъда. Сагърай. Чи чӀалан месэлайрик гзаф алай вахтунда хьайи мярекатрик чи библиотечный цехдин работникрин кӀвалах тухванвайди я, гьабурукай сад чи вилик квазвай и фойеда авазва, ам язва Алла Ризаевна, Эминхуьруьн библиотекарь, ва вичи кӀвалахдикай санлай къачурла и чӀалан месэладикай вичи гьиссзавай къайдадикай лагьана кӀанзава. Зун пара шад я къе чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда ихьтин чӀехи тир лезги чӀалаз, дидедин чӀалаз талукь тир мярекат кьиле фена. Амма гьазурнавай, гьадаз куьмекар гайи вири чи районэгьлияр, чухсагъул районэгьлийриз, мубарак хьуй виридаз къенин и шад сувар. Чна чи Эминхуьруьн библиотекадани тухузвай мярекатар вири лезги чӀалал тухузвайди я. Генани аяларни школадиз желбзава чна лезги чӀалал рахаз, лезги чӀалал шиирар кӀелиз. Чна цӀийиз лагьайтӀа, цӀинин йисуз Дагъустандин автономиядин 100 йисаз талукь тир мярекатни тухвана и январдин вацра. Мукьварал чна и лезги чӀалаз талукь тир мярекатни тухвана, дидедин чӀал чаз гзаф багьа я лагьана. Гьуьрметлу тамашачияр, конференциядилай гуьгъуьниз чаз цӀийи мугьмандихъ галаз чун таниш жезва, ам язва чи республикадин виридалай хъсан муаллим, Махачкъаладин 30 лагьай нумрадин школада инглис чӀалан тарсар гузвай муаллим, тежрибалу. Къе фикирар къенин конференциядикай, санлай къачурла чи чӀалан месэлайрикайни лагьана кӀанзава. Къе конференцияда затронутнавай вопрос гзаф актуальный. Вучиз лагьайтӀа хуьрера белки аялриз чин ийизва чӀал. Шегьерда авай аялриз чӀал чизвай туш, рикӀелай алатзава. Гзафбуру отказ кхьизвайди. Ихьтин конференцияр авуна кӀанзава шегьердани. Вучиз лагьайтӀа за зи аялризни лугьузвайди. Маса чӀал чирдалди квез куь чӀал в совершенстве чир хьана кӀанзавайди. ГьакӀ ина лап актуальный, гзаф герек вопрос къе затронут авуна. Къагьриман Меликович, исятда конференция акьалтӀарна, саки конференциядин пленарный югъ куьтягь хьана. Конференция пис хьайи хьтин туш, заз куьне са жуьре нетижаяр кьуна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа куьн Лезги газетдин корреспондент я, гзаф межлисрин тамада хьайи кас я, квевай, заз чиз, нетижаяр кьаз жеда. Санлай къачурла, конференция вини дережада аваз фена. Лагьана кӀанда, хъсан теклифарни ганва, абур фикирдиз къачудай за умудзава, вучиз лагьайтӀа абуру чи чӀал вилик тухуниз, авай къайда чӀур тавуниз, ихьтин къайда кьадай хъсан фикирар лагьанвайди. Ахпа, гьелбетда, конференциядин иштиракчияр алатай йисариз хьиз гзаф хьанач, вучиз лагьайтӀа Азербайжан патахъ атана кӀанзавай чи вахар, стхаяр авай тир, и сергьятриз себеб хьана, агалнавай сергьятар себеб хьана, абурувай иштиракиз хьанач, конечно, гьелбетда, гьабурни атана иштиракнавай тир, абуру чпин фикирар лугьуда, генани гурлу жеда чи межлис. Ну, лагьана кӀанда, абур иштиракнач лагьаналди зайиф хьанвай кӀвалах авач, вини дережада аваз кьиле фена, докладар авурбуру хъсан фикирар лагьана, нетижаяр кьадалла заз чиз абур фикирдиз къачуда, кутада, вилик фида. Заз ахпа и са сифте часть гила чи конференция докладар тир, кьвед лагьай частуникайни рахаз кӀанзава заз, и музыкальный номеррикай. Лагьана кӀанда, Кьасумхуьрелай музыкальный школа хьуй, яратмишунрин кӀвал хьуй, муаллимрин хор, ибуру хъсан ихьтин, хъсан фикир туна, вучиз, гьикӀ лагьайтӀа, ава ихьтин чка, ава ихьтин чка кьуна кӀвалахзавайбур авазва, и кӀвалах вилик фида гьам искусстводин рекьяйни кӀвалах фида, неинки са чӀалан. Ну, чӀал хуьн, им са чӀал хуьн лагьай чӀал туш хьи, им чи культура, искусство, чи тарих, им вири хуьн лагьай чӀал. Кала, районда ава и кӀвалах ава, и кӀвалах вилик фирай, вилик кутазвайбур сагъ хьуй, за сифтедани лагьайвал, и тежрибадикай менфят къачуна кӀанда амай районрини. ГьакӀ хьайила и мана-метлеб, и къе тухузвай мярекатдин гьам хкаж жеда, вине жеда. Зи фикирдални и конференциядал лагьайтӀа жеда ихьтин точкаяр вилик фин патал, чӀал хуьн патал къалурнава ва гьабур пакани секцийра давам хъжеда. Агалкьунар хьуй, анжах виликди. Сагъ хьуй. Кьвед лагьай юкъуз, 20 лагьай февралдиз, илимдинни ахтармишунрин кӀвалах Герейханован ва Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школайра конференциядин секцийра давам хъхьана. Исятда гъиле докладар авай юлдашар вад кас хьанва. Докладар гьабуру кӀелна авунва, вирида чпин презентацияр галаз гьазурнавай докладар авача. Виридалай важиблу месэла я чӀал кӀанзава, чӀалахъ гелкъвез кӀанзава, чӀал хуьз кӀанзава инсанар, муаллимар, культурадин работникар, яни вири чи халкь сад авун я конференциядин мурад-метлеб. Ахпа куь меслятар къалурун я, куь меслятар эцигун я. Резолюциядин проектни ава ам квел, куьне туькӀуьрнавайди я, Гуьзел Алиевна, кьиле аваз. За тӀалаб хъийида, эгер куь докладрин нетижа яз меслятар аваз хьайитӀа, гьабурни кутун хъувун, вуч месэлаяр аватӀа. Квез фикир хгана кӀанзаватӀа чӀалан жигьетдай, чӀалан методикадин жигьетдай, чӀал тарсар тухунин жигьетдай, куь меслятар регъуь тахьана къалурун лазим тир чаз, важиблу я. Идахъ галаз сад хьиз, юлдашар, конференцияр тухузва, гьайиф хьи, резолюцийриз гьамиша чна кьабулнавай къарардиз гьамиша яб гузвай хьтин туш правительстводин, министерствойрин. Чна и резолюция тамам туькӀуьр хъувуна урусдални, ракъур хъувуна кӀанда комиссийриз, чна меслят хьайивал. Вири муаллимриз чухсагъул, маса школайрайни атанва, ина иштиракнава, ини ассоциациядин руководитель яз Гуьзел Алиевна бегьем зегьмет чӀугвазва, и кӀвалахни къейд авун лазим я. Тамамдиз, ери аваз тухузвай мярекатар вуч кӀантӀани хьуй лагьанва, рикӀивди эгечӀна, рикӀин сидкьидай тухузвай мярекатар я. Заз куь кӀвалахни гьакӀ аквазва, куь докладар гьазур хьунин жигьетдай, интерактивный доскаяр куьне ишлемишнава. Са тӀимил кьван и хъсан кӀелзавай, чӀалан яратмишунрихъ галаз, чӀалахъ галаз алакъалу аяларни хьанайтӀа, конференцияди хъсан тир. Пётр Карлович Услара, за квез авай гаф лугьун, бегьем кӀвалах тухванвайди. Адахъ галаз алакъалу тир Къазанфар Зулфикъаровни ахьтин савадлу инсан тир. Куьне лагьайвал, куь докладда къейд авурвал, гьа са вахтунда агьвалу инсан тир, варлу инсан тир. Адакай бегьем куьмек хьанвайди чи илимдиз, бегьем куьмек хьанвайди михьиз кавказоведениедиз. Пётр Карлович Услара са лезги чӀалан ктаб туш акъуднавайди, са шумуд цӀуд чӀалан ктабар акъуднавайди, вуч строитель яз, генерал яз чӀалал машгъул хьанва Пётр Карлович Услара. Гьадаз гьуьрмет яз чаз аквазва са бязи хуьрера эркек аялризни Усларан тӀвар ганва, чаз ахьтин кӀвалахар таниш я. Чна абурун гьуьрмет яз Къазанфар Зулфикъаровазни Пётр Карлович Усларан тӀварцӀихъ яна куьчеярни, халкьдин тӀалабуналди хуьрера гьахьтин кӀвалахарни тухванва. Да, за чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, вири иштиракчийриз. Гьакъикъатда, илимдинни тежрибадин конференция санлай къачурла писди хьанвач.